Felly, ar hyn o bryd, mae'r sgôr fel hyn. Dinbych ar cylch 20 o bwyntiau, Aberystwyth 17 o bwyntiau. Ond diolch yn fawr iawn I Gôr Bant y Celyn o Aberystwyth. Ond mae Côr Merched Glyndwr wedi ailffurfio yn arbennig ar gyfer y gystadleuaeth hon. Yn y rownd gyntaf wnaethon nhw ganu ar y traeth gan ennill 19 o farciau, safon uchel iawn unwaith eto. Wel heno, Dwi'n Amau Dim yw I dewis nhw. Felly dyma chi ferched Glyndwr I gynrychioli Dinbych ar cylch. Dinbych ar Cyffuniau. Nawr, cyn I ni gael canlyniadau'r côr, dyma chi eisiau mae'r sgôr yn sefyll ar hyn o bryd. Dinbych 89 o bwyntiau, Aberystwyth 86 o bwyntiau. Ac mae Joy Aman Davies newydd roi canlyniadau'r corau I fi, a dyma nhw yn fan hyn. Adal Aberystwyth 19 o bwyntiau, Dinbych ar cylch 19 o bwyntiau. Aberystwyth 104, Dinbych ar Cyffuniau, diolch yn fawr iawn, 107, gwych. Felly, siec am 2,000 o bunnau fan hyn, yn mynd I Dinbych ar cylch ag Anwen Jones. Le mae Anwen Jones? Anwen Jones, llongyfych ar ein fawr. A'r arian yno, wrth gwrs, yn mynd tuag at Eisteddfod Genedlaethol Dinbych ar cylch. A heb anghofio hefyd Aberystwyth, diolch o galw I chi effe. Rwch gymrydwyeth I chi neu. Dyna chi'r cyfan am yr wythnos yma gan I weld yr wythnos nesaf os mae bromadog neu Llanwchlyn fydd yn erbyn Dinbych ar Cyffuniau. Tan yr wythnos nesaf felly, nos da chi. Nos da!